Musica Ciao a tutti ragazzi sono SilverDX e in questo nuovo video sono qui in compagnia di Ciao Non gridare, comunque è notte amore, possiamo dormire Dormi, dormi Notte E in questo nuovo video siamo qui a giocare a Minecraft E come potete vedere ho messo la Faithful texture pack, sta lancando come un culo E niente, dobbiamo continuare la casetta, hai detto Però questo fatto di continuare la casetta mi sta scocciando, lo sai, vuole fare altro Eh sì, ma la finiamo o la finiamo? Eh sì, la dobbiamo finire prima o poi Intanto se vedete rag, anche perché sto passando un po' di video ancora che devo caricare nell'hard disk esterno Perché in pratica è pieno quello interno, devi capire che ho 74 giga di quello interno Cioè sto 74 giga a causa di un furto che mi faceva un po' fa che ora non vi sto a spiegare Comunque amore, aiutami Questa è la casetta nostra eh Comunque devo morire mi sa eh Aspetta voglio vedere, ma se io muoio perdo tutto? No Ok E sono rinato, buongiorno No vado a prendere un po' di legno, amore Quant'è bella la fitful test surpatti Mi piace un casino Comunque non c'è più legno È finita la legno Amore, amore, amore Iniziaare, ah Tu stai lancando Oh, stai rompendo la mano Io Allora, possiamo un po' la grave è che è tutto basso, sta, cantate a niente No, ma che finisce di passare questi video, ho quasi finito, forse qualcosa, un miglioramento ci sarà Per ora vado a prendere un po' di legna qua nel boschetto La legna la prendi tu, vero? No, la prendi anche tu No, perché non ho la cosa, la accetto E fatela Non ho legno Vattera a fare E poi in casa Ah, no, i bassoncini ci piace E allora, vaffanculo No, ma volevo lasciarti lavoro a te per una volta No, ognuno fa le cose proprie, cioè Non è che solo perché siamo sposati devo fare tutto io Esatto, ho capito benissimo Non è vero Un grazzo mi maltrato, mi sfrutta Vedi, ti sfrutto, ma vaffanculo, va Non mi fa parlare Che se sono io, che sei tu quella che mi sfrutta Aspettate, ho finito l'accetto, ho finito Amore, abbiamo cibo? No, amore, slash kill Ah, no, poi l'aggo No No, amore, allora no Ma perché non abbiamo mai cibo? Ma che cazzo ne so Comunque so che devo piantare degli alberi davanti a casa nostra Sulla spiaggia Che poi non siamo scemi sulla spiaggia, proprio E devo piantare Dovevo fare anche l'orticello, minchia, minchia A me lo posso mangiare Bravo, hai capito? Buono Aspetta, però per fare l'orticello abbiamo bisogno di un po' di piantine Però che cazzo di biome di merda Cioè, fino all'altro video era bello questo biome Ma ora è di merda, perché non c'è un cazzo The jungle The jungle Aspetta, aspetta che forse Ho trovato qualcun Che albero enorme Ah, sei morto? Lo stravedivi dalla fame, proprio Aspetta che stai laggando Ecco, ripeti quello che hai detto Ah, ecco Come cazzo lagga Come cazzo lagga Oh, ma che vuoi? Madonna mia Già non c'è il microfono Poi lagga pure Comunque ragazzi Amore, sono rimasto baggata Alla porta Amore, sta laggando Non si capisce niente quello che dice Sto registrando tutto Non riesco a capire quello che dici Niente ragazzi Sta parlando a Pambera sicuramente Sono rimasto baggata nella porta Oh, ma vaffanculo Cosa? A cazzo risponde Nessuno le dice niente Porco genio Però non mi aiuti, ah Ma cosa vuoi? Mi deve aiutare Perché devo aiutare? E tu stai laggando Che cazzo vuoi da me? E tu sono rimasta baggata nella porta Come sei rimasta? E apri e spacca la porta, no? No, non mi può finire Ok, sono uscita Sto morendo Aia, mi sono fatto male No, dobbiamo fare l'orticella Dobbiamo farci Amore, comincia a prendere un po' di terra Lagga Ma no, guardate come lagga C'è proprio una cosa incredibile Ragazzi, è una cosa incredibile Comunque, come t'avevo detto Fammi l'orticello Se riesci Ma perché io l'ho? Perché io odio fare l'orticello Allora vai a manu Allora vami a spaccare la legna La stavo già facendo, guarda Allora vado a fare io l'orticello Però come cazzo sta laggando, ragazzi? Cioè, proprio durante i video Sempre E per sempre Che cosa vuoi, Andy Io muoio Devi ringraziare Per cosa? Per tutto quello che faccio No, fanculo Non so che mi ha mello Devo fare un po' di legno Di legno, di pala Quindi c'ho la legna Gli assi Ok Cioè li ho Quindi adesso facciamo una bella paletta In ferro, ragazzi in ferro La paletta in ferro Eccola qua Per la sabbia La paletta per la sabbia Sì, la paletta per la sabbia Mi dobbiamo mettere Io voglio giochi come i bimbi Sì, sono un bimbo No Come no Sono un bimbo Sono un bimbo No, va bene, allora lasciami Non sei un bimbo E che sono Un bimbone Un bimbo No, devo come Sì, perché sei un po' troppo grosso Per il più romido Un po' troppo grosso? Nel senso di lungo Eh, eh Eh, eh, eh Eh, eh, eh Non adesso, eh Non adesso Sento che capisci male Io? Ah, ma io ce l'avevo già la terra Perché sono andato a scavarne altro Cioè ho fatto una parola per scavare la terra Sei segretino Ah, mi sono a fare l'azzardo Zappa Zappi la vigna No Zappa a vigna La stessa cosa? No, zapp a vigna Zapp Che puoi Tu lo devi dire quel video, no? Dice Sopro zap Cioè sopra zap, no? Sopro zap Cercatemi Sopro zap Amore, questo video è più vecchio alla Bibbia Lo sappiamo tutti No, non è vero C'è gente che non lo sapeva Te lo giuro Ok, amico duo No, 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 no Su una pagina su Facebook Comunque, vedi che Capitavo, amico duo Sì Mi serve Mi server Vedo se riesco a farlo io I sei mini I sei mini I sei mini I sei mini E sei maxi Sì E sei maxi Mini Mini Mi hanno fregato l'ascia E l'ascia Oh no, no Cosa di Oddio Che è? Madonna, mi sono vista passare una cosa davanti Non ho capito cos'è Cosa hai visto? Cosa stai vedendo? Ti giuro, mi era sembrato che c'era un ragno davanti Poi invece ho scoperto che erano le liane Che si erano Ma va fa culo va Comunque mi server Mi server Ok, ho piantato un seme No, mi ho piantato un seme Però Ora mi servono Mi servono tutti gli altri semini Cioè Dove cazzo di troppo gli altri semi qua? Ammazza qualche merluzzo Cosa c'entrano i merluzzi? Non lo so Uno stummo a mezzanotte Perché? Che rollo Comunque ragazzi Per essere ancora più coerenti con La trama di questo video Stiamo registrando nella vigilia di Natale Ragazzi Stiamo registrando questo video E non lo so quando lo carico però Perché è la vigilia di Natale? Perché non è la vigilia di Natale? Sì che è la vigilia di Natale No mattinino E non me lo faccio il segno Ma tutti Non me lo faccio il pomeriggio Ah ecco La mattina no Mi dà fastidio Troppe cristiane Eh ma come Troppa gente Che posso dire? Eh mi dà fastidio Mi da farmelo tu No amore Che pensano male Voi pensare male Che poi pensano male Adesso mi pensare male No che poi pensano male Pensano male Sì io io ti faccio i seguini Non seguimi Mi vai No Il massimo ti faccio i seguoni Non seguimi Azzo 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 E.e E.e Vieni qua piuttosto che stai facendo Uh prova di cacao Mi facessi scandare Te bella Guarda con quale faccia mi guarda Attenzione L'orto Dietro di te Attenzione all'orto Comunque vieni qua Vieni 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 Guarda che ti faccio Guarda che ti faccio Che cazzo fai Guarda Vai Travaglio È finito di cacare No Ho bisogno No pure io ho bisogno della legna Ripassami a me in una stack Ecco comincia a cacare Vomitare qua Che cazzo fa È finito Non ci voglia niente Perché fai così Una alla volta Perché a me mi piace Guarda come sputa dalla bocca Cioè sputa in un altro Aspetta Sputa in un altro Scusa Cazzo di rischio Con quale faccia Con quale faccia Vai continuiamo casetta Continuiamo casetta Che cazzo Ma stavi giù tu Come fai a essere sopra il letto Stavi giù Perché sono supersonic Non stavo giù Sì stavi giù Non stavi sopra il letto Oddio Ho un fidanzato subito Ragazzi Aiutate Ma tu stavi giù Stavi Te lo faccio rivedere No stavo giù Te lo faccio rivedere il video Ti levi No Fatti il piano di sopra Aspetta che devo calcolare Quanto deve essere alta la casa Aspetta Uno Due Tre Come stai? Quattro e mezzo Minimo quattro Quattro Quindi siamo Uno Due Tre Al quarto Ultima stage Aspetta che faccio parkour Ecco aspetta Aspetta che ragga Ecco No Ce la faccio Ok Che cosa fai? Che cosa fai? Ciao Dove cazzo Dove cazzo sei? Oddio mio Quanto cazzo la finiamo sta cazzo di casa? Fra ventordici puntate No Dobbiamo fare qualche altra cosa Io l'orto devo fare Però mi devo ricordare Come si fa Come si fanno le staccionate Ecco Come si fanno le staccionate Mi devo ricordare Perché non mi ricordo Ci provo a fare lì Ci provo a fare lì No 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 Devo fare l'orticello Devo fare Aspetta uno Due tre Faremo tre Con le cose di sopra Non me lo ricordo Come si fa Non me lo ricordo No non erano così Stavo scherzando Dalle citture Come si fa No Carca miseria Ehi Ma perché mi vengono i pruriti Quando non mi posso grattare Ehi Ehi Non ti fa venire troppo pruriti No Mi pruda la pancia No Ehi Levati davanti Che sto Perché questo coso qua È una È una Il divisorio Questa è la mia stanza Questa è la tua Sì hai capito Ma io e tu non eravamo Molto fatti Eravamo Bastardo Il divorzio Lo paghi tu Appunto Vedi il lato positivo Cioè E mi devi passare Gli alimenti Gli alimenti O muore Che cazzo Aiuto 2000 euro Al settimana Mi devi passare Vai Oh È fatto E mo questa è stanza tua Te l'avi di tu Ma sai che non abbiamo fatto ancora le casse Dovamo fare la stanza delle casse Che Qui c'è Non c'è brutta Con quale faccia di merda Dai Che brutta faccia Basta No No piccola Non è bella Non è bella Fatti baciare Ok basta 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 ora Madonna Ma quanti cazzi minuti stiamo nel video Ma che ne so Madonna 13 minuti Salute Solo che poi ci dicono che siamo svolcinati Dai saluta amore Beh ragazzi Beh ragazzi Per questo video è tutto Grazie Dalla di sua intenzione Spero che il video vi sia piaciuto La finisci No E ciao a tutti ragazzi Ciao ciao ciao